Bankada KHUNTO husu ba ministériu relevante atu kontrola negosiante sira ne'ebé fa'an iha merkadu Taibesi, tanba balun halo fali kos iha fatin refere. Deputada husi bankada KHUNTO, Erenia Gonzaga, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 18 fulan Marsu tinan ne'e. Tuir nia, merkadu ne'e fatin atu fa'an sasán nian, la'ós halo fali kos hodi ema hela bá, no governu tenke toma atensaun ba kestaun ne'e, tenke kontrola negosiante sira ne'ebé fa'an iha merkadu refere. Taibesi rasik, merkadu sira-ne'e la utiliza ona hanesan merkadu, maibé ita-nia ema sira, vendedór sira balu halo uma sira toba iha ne'ebá, kalan mós la fila. Tuir loloos atu hateten katak husu ba ministériu relevante, ema sira vendedór sira-ne'e sira só bele bá fa'an sira-nia sasán iha oras ne'ebé bele fa'an sasán, maibé oras fora husi ida-ne'e haruka sira fila. Tenke iha seguransa, parte seguransa ba merkadu, tenke halo seguransa, tenke bá kontrola atu bele hateten ba ema sira-ne'e, vendedór sira-ne'e, oras to'o fila sira tenke fila, labele toba, labele okupa fila fali. Aat liután sira halo tiha kos, depois fó ba ema aluga. Ida-ne'e ita haree ne'e piór tebetebes. Maibé atu hateten nafatin katak bankada KHUNTO hakarak hateten, ko'alia buat loos, hateten buat loos. Iha ne'e buat ne'ebé ke sala, maka ami hateten dehan sala, buat ne'ebé la loos, ami hateten la loos, ida loos, ami sempre ko'alia buat ne'ebé loos. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.